Nang ya, si, bui ba si ya de. Ka. Yang phar gandro. Tini chwng Tuidudepa VC ni Maharaja chaitongmung bai chwng tini Tuichakma para wo chini okrajwk Bindarani Debbarma thanai 22 tarikh o thwijamani, hingkhe khwna boni 13 din. Abono chwng nugwi siwi chini Tuidudepa VC ni joto local ni president, tai local ni secretary bwrwi buma bodol ni, hingkhe ward ni member jwk, hingkhe tai regional committee ni sodosyo, hingkhe Tuichakma ward ni chini borom gwnang Radhacharan Debbarma monitoring member, hingkhe joto chwng oro tini phaiwi chini Maharaja chaitongmo bai tini chwng chukya nukhung tai hamya nukhung no tak bwskang ni khwna 13 din o chwng je jak chuksak chwng khoksa khoknwi collection khlaiwi chwng mairum bag thaisa rang kisa misa chwng rwlaikha, obo chumana bagwi chwng oro phailaijak. Tamo hwnmale chwng chini Maharaja chwngno dakima tongo ba samani tongo, chukya nukhung ba hamya nukhung no twiwi 13 din khainai rokno ekdom bigra rokno chwng chubanani hwnwi raja Maharaja chuba di hwnwi samani chwng aborokno naiwi chwng tini chubanani phaijao. Hingkhe emne borokni obostha to hamya no, tamo hwnmale bwsa khoroktham borok nogo kwrwi haphano tini bwsala khoroksa tongo tei bahamjwk khoroksa tongo, chwng bono rang rwlaikha, nok bahaino hamya, nok bahaino jara media person borok bahaino phai nai phaithwng, tabuk haphango sorkar wng tongnai rokbo borokni obostha naithwng, karon jang to khoroksa yakung yak hamya, handicap no hwnwi mano, kam tangwi chai maya borok bwsa chwla. Hingkhe abo sorkar, tabukni sorkar kisa uansuk naithwng, boni bagwi tam khaiman, aswk saino jotono tini o Tuichakma ni ani kha chalai tai ani ama baba, ani hanok, ani tai Tipra Mothani warriors rok oro joto jotono hambai, ani kok saino aswkno hambai.